pamilya anak taudak na pobre laeng ken marigrigat manalon laeng dagiti naganak kanya nanumulaeng iti income panagbiag ket bayat ti idadakkel ko binilbilindak datatang ko imbagbagada ngayon tundo makelak agadalaktak nun jakto agrigat adu nga uyaw ti nagpasaran mi gapulaing tana pobre kami adu nga umsit nam nangigan mi gapulaing tana lumu kami nyamitan naragpat kot balaygi rimang ay meten panagbiag mi gaput gaget tatatangken na nangku natuloy ko ti arapaapu adu nga uyaw ti nagpasaran mi gapulaing tana pobre kami adu nga umsit nang nangigan mi gapulaing tana lumu kami nyamitan naragpat kot balaygi rimang ay meten panagbiag mi gaput gaget datatangken na nangku natunoy ko ti arapaapu dayti pamilya anak taudak na pobre laeng ken marigrigat manalon laeng dagiti naganak kanyak nanumulaing iti income panagbiag ket bayat ti idadakkel ko binilbilindak datatang ko imbagbagada ngayon tundo makelak agadalagtap nun jakto agrigat adu nga uyaw ti nagpasaran mi gapulaing tana pobre kami adu nga umsit nang nangigan mi gapulaing tana lumu kami nyamitan naragpat kot balaygi rimang ay meten panagbiag mi gaput gaget datatangken na nangku natunoy ko ti arapaapu gaput gaget datatangken na nangku natunoy ko ti arapaapu